Atsi n mai lang ai nga ni, Karai Kasang hpe CDM galaw ai ni re. Atsi n mai sha ai nga ni, Karai Kasang hpe gumlang ai ni re. Karai Kasang a myit nsang hpe aloi dungza galaw ai ni rai nga. Yesu myit nsang hte ngai gaw hkawm sa lu, mak n tat na ni e lu, ladi mung magap sai lu, hkyen hte mung n lang sai lu, tam mung shin sai lu nga yang gaw, dai wa gaw si lam tam ai rai nga. COVID-19 coronavirus, Wuhan ana zinli, mungkan ting jam bra sai. Yawng si ru wa ai baw rai. Tawt dat ai machyang man hkum ai lam gaw, zingdawng zingdang kaba tai nan rai sai law. Woi manu ga sai manu ga dam hkam sha sai, gaw ru ai myit masin hpe yu mi ai yaw. Nai ni la ai zingdawng ni hpe bau, zingdawng ni matu, machying ai masha ni hpe tsap ra ya rit matu, woi wa nu ai, san wa nu ai, si mu wa hpe mung, na wa shaprat ya rit, ra sa ma nu ai. Ok, ya nanhte nga nga ai shara shagu hta Karai Kasang hpung shingkang nanhte majaw dan dang na re ai ngu na, kam ai, anan n lu ai kadai lawm ai kun? I, anan n lu ai lama lawm yang comment kaw ka ya rit, ngu na yawng hkra hpe shana mayu ai. Shawng ningnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang hkrung ai mungga htawn tsun na matu, ndai ram kaba hkaw hkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai hku rai nga ai. Dai ni ndai zawn na i, nanhte kanu kawa ni hte online kaw nna hkrum tsup lu ai gaw, Karai Kasang a mauhpa shaman chyeju langai re ngu nna, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai lam, tsun mayu ai hku re. Anhte Myen mungdan kata kaw gaw, Miwa hpaw rum ana kalang bai du wa majaw grai jam jau jam hkaw ai i, mi mungdan simsa nga ahkying aten hta COVID-19 majaw hang a yang, anhte Myen mungdan grai naw pyaw ai, hkawm sa hkawm wa grai asin pyi ai rai timung, dai ni gaw mung masa n kaja, ana n kaja majaw, anhte matu gaw be chyat nan chyat, shawng de n mai sa, hpang de n mai sa, lapai lahkra n mai gyin ai ten rai nga. Ndai ten hta anhte ni nawku jawng gaw nawku daw jau lam n lu galaw ai. Rai timung, ndai zawn na online kaw e, anhte ni hkrum zup nna, mungga hkam la na, ahkaw ahkang jaw ya Karai Kasang mying ningsang a nga u ga, anhte mungga hpe lai she galaw ai hku nna, sasana galaw ga, nang manang wa hpe mungga n chye htawn ai, it's okay. Ndai mungga hpe she ai marang e nang sasana galaw ai lam byin na re, ngu nna, yawng hkra hpe n-gun jaw mayu ai hku re. Ya nanhte du nga shara shagu hta ngwipyaw hkam kaja ai hte asak hkrung hkawm sa lu ai Karai Kasang chyeju re i ya, ta manam yu, nanhte ta manam mayu ai shaloi, tinang hpa baw galaw tawn da ai, i, nyi nyi pat pat re rai timung, manam ai na ai, i, manam ai lam n nga jang gaw, akyu hpyi ya na re, ngu nna yawng hkra hpe ga saw mayu ai. Sara gaw, lai wa sai bat 4 jan bat 2 ram kaw nna, hkum n kam mat ai. Madat yun gaw COVID-19 rai na masa nga ai. Sara manang lalaw hte nga ai re ai majaw, sara na manang hpakan na yu wa shi hte jahpawt mi coffee rau lu ai majaw, dai jahpawt kaw na hkum ai nga mat wa, hkum anung nga i, waw rawng ai hte nga n pyaw hte, grai kya ai hte, ndai gaw COVID-19 hte rai sam sai law ngu na ngai gaw grai myit n pyaw ai i, rai timung myit shalan, Karai Kasang n dang di lu ai hpa n nga ai ngu nna, dai hku na, shalan ai hku rai nga, atsi gaw laga mi n sha hku rai nga, ndai lagat ntsin hpe hpum lum kahtet hpoi hpoi re hte, hpyaw na lu, hpyaw na lu, grai hkrak ai hku rai nga ai, sara gaw machyi sai nga jang, laga parasi ni, mahtu bu ni matu akyu n rawng ai. Rai timung, dai jahkru ai nga jang, lagat ntsin, hpum lum, shaprut tawn da nna, gaw mi hpyaw lu, lahkawng lang kayau lu ai hte gaw, asan sha mai mat ai i. Dai majaw, nanhte du nga shara kaw mung, awaw rawng ai rai, hpa mi rai, lagat ntsin gaw grai kaja ai hte grai te ai hku rai nga. Ya ngai dai ni ndai ten du hkra rai sai. Asak manu mana 15 ning, shing rai 16 ning hkawn na ndai lagat ntsin hpe ngai gaw akyu grai jashawn ai hku rai nga. Awaw waw ai, jahkru ai, nga yang lagat ntsin hpyaw lu ai hte, lahkawng masum lang u, lu ai hte mai mat ai hku rai nga. Dai majaw ndai lagat ntsin gaw grai akyu rawng ai, shit rai nga law. Dai majaw, tsawra nu wa ni nanhte du nga shara hta lagat ntsin hpe akyu jashawn na, chye jai lang hkra jai lang ga, ngu na yawng hkra hpe ga saw mayu ai hku re. Rai yang gaw, anhte ni Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe anhte hkam la sa wa ga, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte nanhte hpe Karai Kasang ga shaga nna, nanhte hpe shaman chyeju shabyin na re. Dai majaw, ndai mungga hpe nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa bai hkam la lu hkra, like hte share galaw ya ga. Dai gaw nang sumsing mungdan hte seng ai sasana magam bungli galaw ai gaw nang lawm sai, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Rai yang gaw, shawng nnan ja chyum ga langai hpe hti na nngai. Ga Shagawp laika daw kaba 27 daw kaji 1 hpe hti na re. Ga Shagawp laika daw kaba 27 daw kaji 1, lani mi hta sha hpa byin na ra ai n chye lu ai majaw, hpawt ni hpe hpa nna hkum gumrawng et, nga nna dai hku tsun ai. Shinggyim masha ngu ai gaw, lani mi hta sha hpa byin mat na, anhte n chye lu ai. Dai majaw, tinang lu ai sutgan a ntsa hta hpa nna hkum gumrawng i, tinang chye machye machyang, janmwa wa ntsa hta hpa nna hkum gumrawng. Lani mi ja gumhpraw na gade mi lu yang lu ga, ndai mungkan kaw na pru wa shaloi, nang hpa mu lau mai wa na n re ai. Yoba tsun ai gaw, ngai gaw mungkan ga de singgu krin shangai sa wa majaw, wa yang mu, hpa baw ta, singgu krin bai wa ra na re, wa na nngai, nga na tsun ai. I dai majaw, dai ni gumrawng na lam hpa n nga ai. Dai ni asak hkrung nga lu ai gaw, Karai Kasang a chyeju re, ngu nna nang shakawn ging ai. Dai ni nang masa pru dat, shang dat, sa dat, shapraw dat re, pungman naw rai yang, Karai Kasang hpe grai chyeju dum ra ai. I dai ni, Karai Kasang gaw nanhte hpe ngai nbung hpan dan da ya ai. Nayi hkying hkum mi hta, hkying mi hta tim jaw u, ngu yang anhte Karai Kasang hpe gara hku mu, chyeju wa lu na n re. Dai ni COVID-19 a majaw mungkan shara shagu hkan e, ndai mawa hpaw rum mat na chyam bra wa shaloi gaw, oxygen kashun kashe, na ngaw, kashun mari, gumhpraw gade jaw na nga tim pyi gaw, n dep n hkap rai grai nga. Oxygen atsawm n lu chup ai majaw, si mat wa masha mung grai law sai. Dai majaw dai ni, Karai Kasang a chyeju hpe chyeju dum ra nga ga ai. Dai majaw, anhte lu ai a ntsa hta anhte gumrawng gumtawng ai myit n mai rawng nga ai. Nang dai ni ja gumhpraw gade lu timung, hpawt de si mat wa yang, na a gumhpraw dai ni la mai na n re ai, nga bya sanit na hku mi pyi sumsing mungdan de mai gun wa na n re ai. Dai majaw, dai ni na ahkying aten hta kaja dik hkra asak hkrung na matu grai ahkyak nga ai. Myen ga malai gaw, စားတဲ့လက် မကွေးမီ၊ ကွေးတဲ့လက် မဆန့်မီ လူကသေသွားနိုင်တယ် nga tsun ai i. Dai majaw masha ni tsun ai gaw, နေ့မြင်ညပျောက် nga le, ညမြင်နေ့ပျောက် nga. Grai law ai kajawng kaja, mana sha naw rai nga ai ngu yang, dahpawt n nga mat. Ka dahpawt sha naw, azet naw rai nga ai ngu yang, jahkring nayi hkying hkum mi hpang de, wi, re na wa mat ai ni grai law ai hku re i. Dai ni mawa hpaw rum ana ndai wa, mungkan shara shagu de chyam bra wa shaloi yawng hkra hkrit tsang ai lam mi, anhte kaw byin pru wa ai. Ga ya Facebook ntsa kaw yu dat ai shaloi i, masha si si ai wa, adik hkra si ai hpe she mu nga ai. Ya nkau mi, masha si ai mu jang, grai hkrit ai ni grai nga ai. Kawut ana hte pyi n re ai masha si ai nga na jang, shanhte သွေးတိုး နှလုံးဆေးချို hte si mat wa ai ni, kajawng na e, grai nga ai hku rai nga ai. Kai ni e Facebook kaw, Yinggung kaw masha, lani mi hkying mi jan she si nga le, kai ya kanang gara kaw wa, nang yu le, kaja wa hte rai nga i nga, tsun na hkrit na yup ra ntsa, beng hkra, yup n mai, sha n mai, yup n pyaw e, machyi mat hkra rap mi rai nga ai, mi gaw a kaja sha, rai timung, htaw COVID-19 hte manang ni si jawng ma wa ai nga na jang, hkrit na machyi mat wa ai sumpum sumpam rai nga ai i. Ya dai ni Mandalay hkan e sumpum sumpam, masha si ai sharang grai law wa ai. Myitkyina gaw ya hte, lani mi sha manga krap rap re hte Myitkyina ding mahkra, manu mana nan zim mat wa ai i, manu mana nsin kaw rawng ai zawn nga mat wa ai. Dai jan nang gaw gat na du chyawng ya dai ni Myitkyina ga gat dut ai kadai n nga sai i, yawng pat ai pat ai ram rai sai, le gat pa hkan sa ya mu katsi katsang rai mat sai, ndai gaw grai hkrit ai majaw rai nga ai i, n hkrit mu n mai nga ai. Ndai ana gaw masha hpe sat ai jahten sharun ai ana rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte du nga ai shara shagu hta mu, Karai Kasang hpe manoi manat let, Karai Kasang a chyeju ni hpe hti yu sumru yu nna, anhte asak hkrung nga na grai ahkyak ai. Dai majaw dai ni anhte a lu nga ai ja gumhpraw a ntsa hta, anhte gumrawng gumtawng n nga ai sha, Karai Kasang a myit ra hkan na Karai Kasang tsaw awng shawng gaw asak hkrung nga yang, anhte matut na anhte asak law hkrung nga na re, ngu na n-gun jaw mayu ai re. Anhte Sayung Shawt laika daw kaba 3 daw kaji 22 kaw yu ai shaloi, Yehowa a chyeju majaw sha, anhte n htum mat ga ai, nga tsun ai i. Shi a chyeju gaw anhte ntsa hpring tsup nga ai majaw, anhte gaw dai ni gaw hkam jan lu re. Shi a matsan dum myit ma chye n re ai. Dai majaw dai ni, tsawra nu wa ni e, Karai Kasang a chyeju naw nga nga ai majaw, ngai asak naw lu hkrung ai, nang asak naw lu hkrung re hpe chyeju dum nna, Karai Kasang hte hkawm sa ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Ngai ya, myit yu ai. Dai ni anhte mungkan shinggyim masha ni wa, Karai Kasang hpe shingdu tawn kau da nna, tinang a myit ra asak hkrung ai majaw, Karai Kasang gaw dai ni mungkan ting hpe ari bai jaw ai nhten ngu na ngai gaw dai hku myit dum ai. Moi lai sai ahkying aten hta Karai Kasang hpe shingdu tawn kau ai majaw, nkau mi Karai Kasang hpe nyet kau ai majaw, dai ni amyu myu Karai Kasang gaw ari bai jaw na shadum ai rai na re ngu gaw, ngai gaw dai hku hkam la ai. Ya mungdan galu kaba sai mungdan nkau mi, communist mungdan ni gaw Hkristan ni hpe zingri zingrat, sasana n mai galaw hkra galaw ai e. Mungdan kaba ni gaw mungdan kaji hpe dip sha ai, roi lu roi sha ai, amyu myu, u nyem roi hku roi ai. Karai Kasang gaw ndai hpe yu nna myit n pyaw nga taw, ngu nna ngai gaw dai hku hkam sha hku rai nga. Karai Kasang hpe aten n jaw mat wa, ya ndai mawa hpaw rum mat na mungkan ting jam bra wa shaloi gaw, moi gaw madu jan madu wa ni rau n nga ni ya, dai ni madu jan madu wa ni rau bai hkrum wa ai. Bungli galaw nna hpaw pyen mat ai dinghku ni bai rum wa, kasha ni hpe aten lu jaw ai ni ya kawut ai tin byin wa majaw, aten lu jaw wa ai. Moi chyum laika rau hti ai n nga ai dinghku ni ya chyum laika rau hti wa ai. Moi tinang ra ahku mi shadang na asak hkrung ai dai ni, ndai mawa hpaw rum mat na majaw, Karai Kasang hpang de grau na shani wa ai. Dai majaw Karai Kasang gaw, anhte hpe kalang mi bai shadum ai, anhte hpe Karai Kasang kalang mi bai sharin shaga re kun ngu na ngai gaw dai hku mu mada ai. Dai majaw tsawra nu wa ni e, dai ni na ahkying aten hta, ning re aten hta grau nna, Karai Kasang hte manoi manat na grai ahkyak ai. Karai Kasang a nsen n na sai masha gaw ningsing kata hta hkawm ai wa hte bung nga ai. Ningsing kata hta hkawm ai wa gaw ahtu kataw na, nhkun de hkrat mat na, jahkring sha rai nga ai. Dai majaw dai ni Karai Kasang a nsen na ai Abraham zawn, Karai Kasang a nsen na ai Noa zawn, anhte ni asak hkrung na grai ahkyak nga ai. Karai Kasang a nsen na nna madat mara na asak hkrung ai wa asak hkrun lam gaw, hkrit hpa tsang hpa kaw na mung Karai Kasang mawoi la nna, dai wa asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw kabu gara shangun nga ai. Dai ni kawut ai tin byin nga ai, ndai ni gaw, kadai kaw mung n hkra lu na re, kadai kaw mung n du lu na re, ngu na anhte n lu tsun ai. I, dai ni Myen mungdan gaw yu, hkang mung daw hkan a pyi yu, manu mana wenyi ye ya hte asak hkrung ai rai, hpung up sara kaba ni, tara hkaw sara kaba ni rai, mama ni, jau ni, dai hta grau ai dage sara daw kaba ni du hkra pyi gaw, wa nga gaw, dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni asak hkrung nga lu ai Karai Kasang chyeju re matut na Karai Kasang kaw manoi manat na asak hkrung nga ga. I, nang Karai Kasang kaw manoi manat na asak hkrung nga ding yang, Karai Kasang a tsawra myit gaw na ntsa hpring chyat chyat nga nga nna, na a makau kaw masha 1000 kataw tim, nang kataw lu na n rai, na hkra maga masha 10000 galau timung, nang galau lu na n rai, dai hpyen gaw nang hpe shani wa lu na n rai, nang nga ai nta, nang nga ai sum hta, dai ana gaw ni wa lu na n rai. I, ndai gaw Shakawn Kungdawn laika daw kaba 91 hta, Karai Kasang anhte hpe tsun da ai, ga sadi jaw da ai, makawp maga na lam tsun da lam rai nga ai. Dai majaw, anhte ni asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang a myit ra hkan na asak hkrung nga yang, Karai Kasang hta lashum manoi nga yang, anhte gaw hkrat sum ai ni n tai ai. Shi Karai Kasang kaw na hkam kaja ai chyeju, shaning shata shalaw jahtam ai, asak galu ai chyeju jaw na re. Ngai ya ndai mawa hpaw rum a na mungkan ting byin pru wa shaloi gaw ngai, hpa baw hpe myit dum a ta, ngu ai shaloi ngai, Pru Mat Wa laika daw kaba 10, 11, 12 hpe wa hti ai. Ya ndai Israela amyu masha ni gaw, Egutu mung hta shaning 30 ning n re yaw, shaning 40 ning n re yaw, shaning 430 ning, shanhte mayam yam ai. Dai ahkying aten hta, Egutu mung na masha ni, Hparao hkawhkam hte shi a mungdan masha ni gaw, Israela amyu masha ni, Karai Kasang a amyu ni hpe zingri zingrat galaw ai, roi lu roi sha ai, dip lu dip sha ai. Shaloi, ndai Karai Kasang a amyu rai nga ai, Karai Kasang lata la ai Ju amyu ni, Israela amyu masha ni gaw, shani shagu hkra myit prwi hkrat ai, shanhte a prat hta yawn ra ai, myit mada shara n nga mat ai. Karai shanhte hkrap ai nsen gaw Karai Kasang kaw hkrang pru ai. Karai Kasang gaw n lu hkam sha ai majaw, Mawshe hpe dat dat nna, Egutu mung kaw nna, Israela amyu masha ni hpe hkye la na matu shi sa ai. Hparao gaw grai baw ja ai, shi a baw ja ai marang e, shi a mungdan masha ni grai ari hkrum ai, ngu hpe mu lu ai. Karai Kasang a ga n madat ai, Karai Kasang a man hta baw ja ai, Egutu mung ting, Karai Kasang alang lang ari jaw ai, madat ai, hpang jahtum hta hpa baw ta nga yang, Egutu mung ting hpe Karai Kasang gaw, hkawhkam a kasha alat kaw na htaw bawng dung htawng rawng ai kasha alat du hkra sawt shapyen kau ya, sawt shamyit kau ya i, dai ni a kasha n re lu. Oh, dusat yam nga, yawng a kasha alat yawng hkra hpe mung Karai Kasang sat kau ma ya. I, bawng dung htawng rawng ai matsan mayan mayam nu mayam la ni a kasha yawng hkra hpe sat kau ya, shagri bret mat ai. Karai Kasang gaw dai hku Egutu mung hpe ari jaw ai. Dai ni anhte a Myen mungdan kaw mu, Karai Kasang kaw na ari wa hkrum wa sai kun ngu nna ngai gaw dai hku myit ai. I, dai ni si ai tara gaw n lata ai du wa i. Ndai Egutu mung hta mung si ai tara, Karai Kasang dat dat ai rai nga. Dai majaw, Egutu mung ting na hkawhkam wa a kasha alat kaw na bawng dung htawng rawng ai kasha alat, aw du sat du myang kasha alat, mayam nu mayam la ni a kasha alat yawng hkra hpe Karai Kasang sat kau ya. Dai ni ndai si ai tara gaw mungkan ting hpe Karai Kasang gaw bai galaw dat ai kun ngu na ngai myit ai. Dai majaw dai ni anhte mung Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang makawp maga ai ngu hpe anhte ni sawn la nna, hkam la nna asak hkrung nga ga. Rai yang Karai Kasang gaw anhte hpe makawp maga ai chyeju gaw jaw na re ngu nna n-gun jaw mayu ai re i. Israela amyu masha ni gaw Egutu mung hta nga nga ahkying aten hta, Karai Kasang ari jaw ai shaloi Israela amyu masha ni ntsa hta dai ari n hkrum sha ai. I, dai mungdan ting na kasha alat yawng hkra hpe Karai Kasang sat kau timung, Israela dum nta masha ni hta na kasha alat langai mi mung n si ai. Dai mungdan hta amang n taw ai nta langai mi n nga ai. Yawng hkra amang taw mat ai rai timung, mauhpa gaw Israela amyu masha ni a nta hta gade nta mu si mang n taw ai Karai Kasang makawp maga ai. Karai Kasang tsun ai gaw, ndai mungdan hta ngai si ai tara hpe dat dat na nngai i. Dai majaw nanhte nta chyinghka nbawng gaw sagu sai katsut tawn mu, dai hpe mu jang ngai lai kau da na nngai, nga tsun ai. Dai ni Karai Kasang mung dai ni Myen mungdan hpe ndai zawn re i, ana bai bra wa hkra, shi a hkaw ahkang n jaw yang, ndai ni byin wa na n re gaw i, Karai Kasang ahkang n na yang, kra singgawng langai mi ga de hkrat na ahkang n nga. Dai majaw dai ni Myen mungdan de ana ning ngan ai ru bang wa mu, Karai Kasang ahkang n jaw yang byin wa na n rai nga. Dai majaw dai ni Israela amyu masha ni gaw, ndai zawn e si ai tara, shanhte a Egutu mung kaw e bra wa shaloi sagu sai hpe katsut tawn da zawn, dai ni anhte mung Israela masha ni zawn Karai Kasang a ga madat na asak hkrung na grai ahkyak ai. Nang gaw Yesu a sai kap sai masha, dai ni ngai gaw Yesu a sai kap sai masha, Yesu hpe hkye hkrang la madu gaw hkap la kamsham sai teng yang gaw, ndai si ai tara gaw anhte kaw nna lai mat wa na re, ngu nna ngai gaw n-gun jaw mayu ai. Ndai gaw nanhte a makam hte nanhte hpe Karai Kasang bai hkye hkrang la na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Dai ni, anhte ana byin nga ai ahkying aten hta, nkau mi gaw tsi n mai tsi nga ga, denomination, tsun ga yang ndai Pentecost makam zawn re le i, AG nga di manu mana AG makam up maga le hkra re ni, grai nga gaw, Yeshu na ma ne, se tong se a malu bu, se tse se a malu bu, Yeshu na na pyau de, pyau de nga ni i, kalang dat wi wi re na, si mat wa ni grai nga. Karai Kasang gaw anhte hpe a baw machye machyang jaw dan da ta, bawnu bang dun da ya, ndai bawnu hpe anhte ni chye jai lang ra. Nkau mi tsun shi e, atat ga nyan gu tsawng de nga le i, dai majaw dai ni machyi makaw nga yang mak mu n tat ai rai, tsi mu n tam sha, tsi mu n htu. Rai yang gaw, anhte gaw anhte a asak hpe anhte ni dawm la taw hte bung ai. Dai majaw anhte a asak gaw grau nna ngang grang wa na matu, Karai Kasang woi la ai aten ladaw du hkra anhte atsawm nga lu na matu, tinang hkum hpe tinang hkam ja lam sadi ra. Se tsa se a malu bu, se hkan taw se a malu bu, tsi n mai lu ai. Karai Kasang hpe achyoi me kam jang mai ai, achyoi me kam ra ai, kam ai hte maren mu mai na re. Tsun mayu ai gaw, tsi hpe mu lang ra ai, tsi lang nna e, ndai tsi hta Karai Kasang hpung shingkang hpe shan shadawng lu u ga, ndai tsi mawan hta Karai Kasang mai tsai lu ai ahkaw ahkang jaw ya rit ngu nna nang akyu hpyi na jai lang, shaloi gaw mai na re. Le, mungyaw kaw na, adin daw u kahta wa, shi gaw wa shan grai sha ra ai hku rai nga. Wa shan grai sha ra ai majaw, shi gaw wa shan mu jang, n sha n nga lu ai, shi gaw grai hpum ai i, grai hpum ai. Rai timung, shi gaw twi tu na lu hku rai nga i, wa shan mu jang n sha n nga lu, ni mi hkinran poi du yang, wa shan n mai sha re gaw chye nga. Rai timung, n sha bai n nga lu yang sha, Yesu na ma nai, tawng sawng ba i nga, wa shan sha la nta du hte si mat ai. Dai majaw, dai ni n te ai lusha chye yang gaw, anhte n mai sha. Dai gaw, tinang na bawnu machye machyang hpe n chye jai lang ai. Ngut na, Yesu na ma nai, sa lu ya byi nga, aloi tung ja galaw ai. Dai gaw, n hkrak ai lam re. Kaye, atsi n mai lang ai nga ni, Karai Kasang hpe CDM galaw ai ni re. Tsi n mai sha ai nga ni, Karai Kasang hpe gumlang ai ni re. Karai Kasang a myit nsang hpe aloi tung ja galaw ai ni rai nga. Dai majaw, dai ni, anhte gaw Karai Kasang a kahpu ni n re i, Yesu gaw anhte hkye hkrang la madu re, Karai Kasang gaw anhte a kawa re ngu hpe kam nna, shi a myit nsang hpe hkungga lara hte anhte asak hkrung ra. Yesu hpe wa anhte kalang lang gaw kam ai hku, kailang shatai yu, nhtu shatai yu, aloi tung ja galaw, ndai gaw Karai Kasang a myit nsang hpe n gawn n sawn galaw lam re. Dai majaw, dai hku n galaw ga, Tsi tsi mai nga jang tsi ga, ya na ahkying aten hta gaw tsi rung sa na matu mu anhte gaw e, naw wa grai wa lu lat ai lam n nga ai, shiga amyu maru marang a pru ai majaw e, tsi rung sa na matu anhte gaw confident n nga ai. Dai majaw tinang a nta hta atsawm sha nga na, dage anhte na ndai tabawa se mi tu hte tinang na tinang tsi la na grai ahkyak ai hku rai nga ai. Ya gaw tsi rung sa na matu mu, anhte Myen mungdan kaw gaw e, gara gaw asuya re anhte n chye ai, asuya n nga ai, kanu kawa n nga ai, mungdan e bung taw ai. Dai majaw hkrit ra, tsang ra aten rai nga ai. Dai majaw dai ni tinang a dum nta hta mu, tinang gaw se mi tu hte hkrak hkra, online kaw gara hku tsi nga ai, masha ni gara hku tsi yang mai ai ngu hpe atsawm sha hkaja la nna, anhte tsi la ga, ngu nna yawng hkra hpe n-gun jaw mayu ai. Ya ngai hte ngai ndai lapran hta ngai gaw, shanam hpe atsawm ni kashin kaw na shanam hpe ye tawk nna, hpumlum di kaw bang ai hku rai nga ai. Shanam bang, shakau hparaw bang, ngut na she ndai shintawn pan bang, dai ni bang na shadu lu ai. Shamai ntsin lu ai nga lu pyaw di ga law i dai lu yang nyam nga. Kaja wa dai wa lu yang asan nga jahkraw wa grai san ai lu. Masat sa timung grai pyaw ai zawn nga i. Dai majaw nanhte mu, ndai hpe galaw na lu mu. Shanam shakau hparaw, ngut na she ndai kumba shakau, ngut na she ndai shintawn pan bang na shadu lu mu. Dai gaw anhte matu wa ndai jahkraw nsat sat lam a grai kaja ai. Ngut di na, sat chyat chyat wa zawn nga, awaw rawng kahti shaja yang, lagan ntsin, hpumlum prawk prawk shadu tawn dan na, tinang lu na, lu ai, lu dang ai, pat gawm gaw le e, dai gaw, bang na hpumlum prawk hte bang na kayau na lu, grai hkrak nga ai. Timung kyu hpyi na lu ga, ngu nga e, Karai Kasang n lawm yang gaw, ndai tsi hta n lawm yang gaw, mai tsai lu na n rai nga. Dai majaw, kyu hpyi na atsawm sha tinang gaw, manu ai hku nna tsi hpe jahtup lu ga. Manang ni gara hku tsi tsi la ai, manang ni gara hku re ai ngu hpe mu anhte ni mahtai tam ga. Rai yang gaw, anhte magraw na ngwi pyaw hkam kaja chyu jaw na re. Karai Kasang gaw anhte hpe shi hkrung shangun mayu ai ten du hkra, anhte lu hkrung na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Rai yang gaw, dai ni, nanhte du nga shara shagu hta Karai Kasang a hpung shingkang hpe nanhte mu lu na re i. Ya ndai ga shagawp laika daw kaba 1, daw kaji 33 hta kaning nga ta nga yang, ngai hpe madat mara ni chyawm gaw asim sha nga lu nna, tsin-yam tsindam n hkrit ai ngwi pyaw nga na mara ai ta. Karai Kasang a ga madat mara ai wa chyawm gaw asim sha nga lu na re ai da i. Hpa tsin-yam tsindam mung n hkrum ai, Karai Kasang a makawp maga ai chyeju kata hta nga lu na re da. Dai majaw dai ni Karai Kasang makawp maga ai shingyip npu hta nga mayu jang, anhte Karai Kasang ga hpe madat mara nga ga, ngu nna tsun mayu ai. Manang wa tsi lu u, nga jang lu ga, i. Ya ten ana grai byin nga ai ten re, nga jang mu, shinggan n pru ga, nga jang mu, n pru ga, mak dat ga, nga yang mu, anhte mak dat ga, i. Ladi magap ra, nga jang ladi mu magap na hkawm sa ga. Yesu ningsang hte ngai gaw hkawm sa lu, mak n dat na ni lu, ladi mu magap sai lu, i, hen hte mu n lang sai lu, tam mung shin sai lu, nga yang gaw, dai wa gaw si lam tam ai rai nga, madat mara lam n nga ai. Yesu mying sang hte hkawm sai, Karai Kasang hpe roi ai wa, Karai Kasang hpe n gawn n sawn galaw ai wa, mying ningsang hpe aloi tungza galaw ai wa rai nga. Dai majaw, anhte Karai Kasang a mying ningsang hpe hkungga lara di ga, ngu nna tsun mayu ai re ai. Yesu nama na se tau se a malu bu, Yesu nama na pyau bi, ngu ai amying n galaw ga, e. Atsawm hta akyu hpyi na rang, shagrit shingnyem ai hte Karai Kasang kaw sit shang na akyu hpyi ga, dai wa ga hpe Karai Kasang madat ya ai da. Dai ni, n-gun jaw ai kaw na nanhte hpe tsun mayu ai gaw, Karai Kasang gaw, e, dai ni mungkan ting hpe e, kalang mi bai, shi hpang de sit shang na matu shadum ai, rai ngu rai na re. Dai majaw dai ni, anhte a asak hkrun lam hta Karai Kasang hte rau hkawm sa ga, Israela amyu ting hpe Karai Kasang makawp maga la ai. Egutu mung ting si tara kawan hkawm timung, Israela amyu masha ni gaw Karai Kasang si ai tara n du shangun ai. Egutu mung ting ari hkrum timung, Ju masha ni ari n hkrum sha ai. Dai zawn sha dai ni, anhte mung e, Karai Kasang a makawp maga ai shinglum lam lu la ai ni, anhte tai nga yang, anhte gaw hpa n hkrit na re, ngai gaw Karai Kasang makawp maga ai, Israela amyu ni hpe makawp maga zawn, ngai hpe mung Karai Kasang makawp maga la na re. Egutu mung ting si ai tara kawan hkawm timung, Israela amyu masha ni langai mi n si ai zawn, dai ni Karai Kasang mung ngai hpe dai zawn makawp maga la na re, ngu nna hkam la u. Kaja wa rai jang, Egutu mung ting si ai tara kawan hkawm ai, Egutu mung ting na kasha alat yawng si mat timung, Ju amyu masha ni a kasha alat n si ai zawn, dai ni Myen mungdan ting si ai tara kawan hkawm nga ai, mawa hpaw rum ana masha sat hkawm nga ai, rai timung, Karai Kasang anhte hpe makawp maga la ai, ngu hpe hkam la jang, nang ndai ana kaw na, lawt kawt ai, shim lum ai chyeju anhte hkam la lu na re. Dai majaw, shim lum lam hte COVID-19 ana ngu ai Karai Kasang hkrung ai mungga kadun ni hte n-gun jaw ai re ai, mungga hkam la ni yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya u ga, nanhte ndai mungga hte tinang asak hkrung lam hta shaman chyeju byin na re, ngu kamhpa law, grai chyeju kaba sai, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai rai yang, sara na WeChat ID, Hosanna 11445 re. Dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA11445 re. Kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA11445 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hkrung lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.